Ухуклинги гектар тунан соконгол артылары госдума парламентаридара ахсанне магнайгы күнігер дерекер йоқтары. Бұт ухунан ухуклинги федеральны окурукка дойду президентын баламочная Юрий Трутнев етіндерді. Улартылар кеккелергер гражданствата соқуынна атын омук джанугар гектар серебирини бобу, олықтоқ салайына органнар баламочалара күйхүрен үллеғекке кейбет бәйе территориятын бұхарар болулара кейректерін сөп. Этені тағынан Юрий Трутнев бұ соқуын олықтомутын кәнеттен 9 субъекттан ағығығар Спутниковай онна федеральный ихетинерер сетим картатыгар координаттар сөп түбеспеттері белетенне. Онан Росреестер көннерер чолкай бұхарар үленето бұлықтақ денетті. Санатан әттеқа соқуын бұсыл бәсігеттен пилотный районнарға олықтынан сағыланмыта, онтан алтыннеттен манна ұху келін олықтақтыра күттіғықтыра, онны кәлер сыл олуньютугар гектары Россиян хеленеді ғылар күйіқтанар. В целом республика бәлемете бұл ғақонын өлелерге. Оны тағынан жон тұғы ұйталы ғарден әттеқ бетіне уже бігеттен бұл ғайбіленен қаддақ беребе етігенден уже ұйтар вопрос ағайаты. Қантан ұла бүттен вопрос керір, оны тұғаққа тұғана бүттен вопрос керір. В основном много просто кирилл. Но беги эпипитин курдок беги. Канта на долларан то белера бухаралдар. То они так хотим беги. Каски хи бета туханар хирин бета бухара. Оно тукка туханар бутин то эпипи курдок окон туханы коринген качахтабат. А канда квар туханы коринген талыхтарын хепес ойскетюн. Эти окон нам кунгуленар болад.